Good afternoon, bye absong. Tabo hingga 12:05 bai tongo. Hingga जों दाबो kaisa challenge खालायनाय. Hingga tam challenge खालायनाय abo norok wan sukupan manglak जों tam challenge खालायनाय tong. Hingga norok ang bai kerungi tong di o video no last jorati nai tong di. Hingga norok जों tam challenge खाय nubi manai sabji dikhabu nubi manai. Hingga tam price ko tong sab price langnai abo nor nubi manai. Hingga tabo जों jeta challenge खालायनाय abo जों ready खालायनाय er fra nong na fungnai. Hingga tabuk जों tamono challenge खालायनाय tabuk fungnai do raya kusini nang fungnai nainai di iko sisini bai kenai di abo tamo ganat lang fungan abo hingke tamo jami lemon edeba o jami no or tamo 5 ta ikonai ni 5 ta जों 5 jona buri rok sanai samosa bulia ko je sakang sabainai bo hingke bini price ko manai pias 500 pias 500 manai je sabainai sakang samosa bulia ko rinai কিন্তু মুখে জানা বো ককটু বনে হবো তিনি সং চ্যালেঞ্জ খাইনাই কিন্তু নাই তনি তাবো অন রায়া কই রেডি খাইনাই নরম গন নাসি দি সং কয়জানা তাবো গর লেবু চ্যালেঞ্জ খাইনা নাই তং ওকে নি সং তো নয় কো সং তো পারু ছাকাবলে কয়জানা নরম গন নাই দে ইনকাই সং শুরু খাইছিনাই সাব সাবাই যে সাবাইনাই কদো তিনি ইনকা রাঙ্গিয়া তিনি ইনকাই পিয়াজ যে সাবাইনাই তাং দিন ওরা বেরেখা যে সাবাইনাই 2,000 years later. Oma, bukan sebab bahagia di kan hari. Oma, bung sekali boleh. Kamu, oma culu kerja pernah nak pias. Bos kami tu kau pias yang mana kata ni. Iku nak hari. Oma di kerja bukan cuma hari kerja. Oma marah kah? Jolly korang pa, bukan apa ya? Kamu nak pias roh sudah, kamu nak pias, kiri kau ko, kamu nak pias, pakai. Kiri kau, kamu pakai. Kamu kerja, kamu. Jeng bu basi bai bu pranjat kesan do hai konan bu tong ka bu kecapai ka sama-sama konan bu tong ta he tana engkai yang roti ulo sapa ka engkai yang ngobrol mang ni sapa lia ngobrol mukhe engkai tabu an bu pranjat ko ne na senin price ya ko khara bare ko biasa mane engkai sama mah hekina tem kedar nang na serial nungnai norok matu sapa ke like subscribe ko klai de bell icon bajir de engkai nara tarel si video ni kata link manai an besar pai tong ora de bo price mah ka bila